Nan ku nos siguiente entrevistanan awe. Kaba di bira un poko kayente un rato pasá. Nos a nos a bai binti binti sinku i tuma pa di stap bek. So hay un kaba ainda. Hay un kaba ainda. Pero huntu ku mi mi tin J. Ralph kende tambe ta tin un aña bon p'e. Aña aki J. Ralph album nobo, diferente performancenan tambe. J. Ralph, kita kiko kai? Kon ta? Nos ta mi ruman, kon bai ku bo? Nos dei, bon Pasco no? Bon Pasco, feliz año nobo, feliz dia Betico. Tu kopareu. Pabien, tu, tu kopareu. General 2024 ta yegando su final tambe pa bo um, un bon aña. Ba saca album nobo. Dus uh, con, con bo mes a sinti cu e aña kina bai pa bo? Uh, ma sinti aña aki tabata un, un di añanan ma bira hopi mas focus y dedica y sa ki mi kier tambe pa futuro. Como J. Ralph y tambe como un persona. So sa unda cu mi ta feel un poco mas grounded y ki richting tambe mi kier move forward tambe. Nice, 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 nice! Bo a saca album nobo tambe, por cierto, Egoïs. Un album cu den un modo di bisa bo hinca bo curason, bo soul completo den dje tambe. Yes sir. Yes sir, e tabata un album basta challenging, paso par di e kantiganan mi tin desde 2023, si mi no ta exagera, tin par kos mi a skibi den 2022 ku 2021 tambe. Ku mas saka afó for e album ku tambe ta wordo release pa next year. So bi pending pa un tiki mas kompa di mi banda tambe pa next year. Pero e tabata un aña di siña kon pa bo sa bai bek hopi den bo rootsnan tambe y bai bek den locual ma lanta ta scuchando pasobra mi tata tambe a toca cu bandanan di compa dus y mi tambe a bai nan rehearsals nan nan shows nan performance nan so it's e ta mane un nostalgia un manera di bisa. Bai bek den den kaminda ma krese bo sa i bin tambe ku nos dushi papiamentu hinka den otro i presenta e album aki. Tremendo, tremendo, tremendo. 2025 ta mustra un aña bastante druk pa bo. Manera ku bo menshoná bo nunka ku ta traha sorry ku bo ta traha kanshonnan basta adelantá i 2025 ta mustra un aña ku ta un tras di otro tambe. Yes sir. 2025 mi ta prep pa los otro proyecto di mi tambe ku por ta tin un otro album pa 2025 so be pending on that pasobra mi ta trying pa kada aña mi bin ku un proyecto grandi di mi parti. Ku pasobra mi gusta e learning process, e e dificultad bo ta encontra den caminda, ami ta con haña esey fun pa mi siña y improve moving forward. Wow! Ey! Bo sa hopi hende no por ke si, no? Net ora ku ta e e e rocky roadsnan ta unda ku hopi ta tend pa gewoon give up. Yeah. Hopi ta tend pa give up. I hopi ta us'é tambe komo learning experience den den e kaso di bo tambe. Paso una bes bo us'é komo learning experience bo tin bo tin e formula kaba. Dus e ta siña bo tambe kon pa kualkier otro kos ku bin bo kaminda bo bo tin ku keep pushing. Dus paso bo pasa un un kos kaba dus dikon no bai pa dos pa tres pa kuater. Dus at the end of the day. Bon purba di hasi nos best y saca cantica di calidad. Sowieso! Ja, di cantica di calidad. Um, mi ta kere nos acostuma caba mi programa Recharge Radio. Cada pasa dos aña nos ta update e jingle, nos ta, nos ta cambiele. Nos a cuminsa cu un jingle super fun di nos amigo Chrisio. Dos aña pasa nos a estrena locual ta e jingle cu bo ta scuchando tur atardi, e ketu bay. Y um, aña pasá toevallig bo tata ku nos tambe pa nos estrená e jingle di carnaval. Sí. Eh, bo ta kòrda? Dal duro, pendiente pasobra nos tin esei pa pa update tambe. Pero J. Ralph a ser enkargá pa Recharge Radio su jingle nobo di 2025. Promé ku mi lòs e, konta nos un poko di esaki tambe. E método ta bring mane hopi flavors di Caribbean. So basically den creciendo na Haiti, dus bo e ta un pais cu ta yena cu Caribe. Bo ta scucha soca, bo ta scucha reggae, bo ta scucha bachata, merengue. Dus pa mi ta algo m'a crece ta scuchando y m'a bisa bo sa. Trahando riba e jingle aki mi ke bring forth un poko mas di e ragamuffin style y tambe un tiki sowieso cu un tiki accent di mi banda pa presenta algo cu boso lo scucha pronto of awe. Bo ta scucha prome di awe. Awe ta djaluna nos tin e top 98 di aña. Practicamente awe ta e ultimo show cu nos tei. Prome cu aña bolter y mane cu aña habri esaki ta locual bo ta scucha nos habri programa, clausura cada mei ora y tambe clausura programa cune. Mi ta bay los e pa bo. Produci, canta, skibi, tur cos pa J-Ralph Music. Pa prome biaha esaki ta e jingle di Recharge Radio pa binti binticinco. Sigur y nos ta cla pa sigui cu mas ambiente, mas dushi musica aki na mesa Cool FM 98.9. No lubida, nos ta come yabo di cinco pa shete aki na. Djaluna pa djabièrnè nos a sende riba Recharge Set na actitud bo ta vibra den di Recharge Nuebe ocho punto nuebe E ora yega wak bo buta bo Recharge Radio ta basila aki banda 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 Brian Derek Cinco pa shete bon tun tene derek Buta bon flow keep it cool riba e air Pone station riba Cool FM Klap pa sende sende Djaluna pa djabièrnè nos a sende riba Recharge Set na actitud bo ta vibra den di Recharge Nuebe ocho punto nuebe E ora yega wak bo buta bo Recharge Radio ta basila aki banda Recharge Radio ta basila aki banda Recharge Radio ta basila aki banda Recharge Radio ta basila aki banda. Wow! Kiko! Wanda! Eso! Me sinti ku mi tin ku los mi wara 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 me sinti ku mi tin ku los mi wara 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 Gerald mi ta sinti mi tin ku los mi wara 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 mi tin ku los mi wara tene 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 Well sigur y nos ta kla pa sigui cu mas ambiente, mas dushi musica aki na mesa Cool FM 98.9. No lubida, nos ta come yabo di cinco pa shete aki na. Djaluna pa djabièrnè nos a sende riba Recharge Set na actitud bo ta vibra den di Recharge Nuebe ocho punto nuebe E ora yega wak bo buta bo Recharge Radio ta basila aki banda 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 Brian Derek Cinco pa shete bon tun tene derek Buta bon flow keep it cool riba e air Pone station riba Cool FM Klap pa sende sende Djaluna pa djabièrnè nos a sende riba Recharge Set na actitud bo ta vibra den di Recharge Nuebe ocho punto nuebe E ora yega wak bo buta bo Recharge Radio ta basila aki banda Recharge Radio ta basila aki banda Recharge Radio ta basila aki banda Recharge Radio ta basila aki banda. Oh si! Oh wow! Esey ta Recharge Radio su jingle pa binti binti sinku. Bo skucha e prome biaha awe, bo ta skucha bek den nos prome programa pa binti binti sinku. Gerald! Poko por poko el a bira un kantiku, ruman. Por poko el a bira un kantiku, no? El, letterlijk. Un biaha mas e ta bira un kantiku. Wow! Mi ta sinti e vibe di Work It, e canción cu bo saca summer di aña kina, e e e e e vibe nan mi ta sinti cu e canción. Yes sir. Cu e jingle aki. Mira mi canción. Wow, eh, mi ta bisa bo. Anto kere mi e e e Recharge Radio ta base laki banda ta bai pega. Ta bai pega. E ta bai pega. Cuminsa na um, cuminsa na memorisa e parti di e cante di di e jingle. Mi ta bai me cantica, kere mi. E ta djis sali natural. E ta sona tremendo Gerald, tremendo mes. Tremendo, bon trabou mes pa locual cu ta e jingle. Um, wow, speechless guy. E no ta prome biaha cu cu mi a scuché, mi a scuché un par di biaha pero pa air e live pa prome biaha, tremendo, tremendo, tremendo mes. Danki, danki, danki. Tremendo, tremendo trabou mes Gerald, tremendo! Ta e cancion, e jingle cu ta habri. Wak bo bisa bo sa un tiki mas ta bira un cantica. Esey ta e jingle cu ta habri nos programanan Maneco Aña Bolter den januari. E atrobe nos ta gusta keep it fresh, nos ta gusta tin cosnan nobo. E manera cu nos a approach Gerald pa asina ki nan por a produci e jingle akinan, el a tuma e proyecto man habri y asina ki nan awe nos a presenta bo e producto final. Prome cu nos a Vamos a cuminsa e prome programa cu nele Gerald. Tremendo, tremendo trabao mes, atrobe. Masha, masha danki mi ruman. Master, master, master. Ki, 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 kico mas tin pa bo? Kico mas tin pa bo pa otro aña? No sa ku bo ta awor aki nan bezig den e vibe di kompa tambe, pero kiko mas tin, nos por abo den mas otro genero otro aña manera toka por ehempel? Otro aña bo por mostly definitely expect pa un poko mas afro di mi banda. Okay. Pero sowieso mi ta sticking na e Caribbean fusion so bo ta Kon ta ku soca? Kon ta ku soca? Ta kera bo ta di dos of di tres. Kon ta ku soca? Bo sa, there's something coming pa Something summer mi ta coming. kere. Pa Eh? summer. Eh? So bo por expect hopi mas ingles tambe di mi banda y hopi mas di mi propio idioma cual ta creol y tambe tiki frances tambe. Ah, pa otro aña mi lo ah, mi tin cantica papiamento ainda pa saca, pero nan ta bai ta as much ah, cu aña aki, pero nan ta bai ta hopi, ta bai hopi mas cantica ingles, creol y frances di mi Wow. banda. Wow. Wow. Eso, ese ta un mercado internacional. Bo por bisa. Bo por bisa, bo por bisa. Mi ka sa bo tin un par di cos wantá ahí na. Wara, wara trae bol, wara trae bol. J. Ralph. Tremendo mes, uh, ma trobe, um, uh, pa bien ku aña kinan, anto um, J. Ralph ta for di day one eh, ku nos recibi den studio. E ta basicamente e tin e yabi eh, pa e lugar kinan. Eh, ta, ta bo casa ta. Mesco ku diferente otro artistanan tambe ku constantemente ta seca nos, nos ta apoyando completo. J. Ralph tambe te caso kinan, en todo caso cualquier proyecto ku bo tini, E apoyo di Cool FM ta 100% manera semper. Really appreciate esey tambe di banda di Cool FM y nos ta ey pa sigui learn y sigui improve y sigui pone musica di calidad pafo. Tremendo, tremendo, tremendo! J-Ralph! Dje aki banda tambe mi ke desea bo un feliz cambio di aña. No bai leu, carnaval den nan mes. El a bisa ke tin un soca prepara einan anto. Bo ta wak den kiko mi ta hinka mi mes mi rumannan. Ay ruman, kinan ta bo kas. Di corazon pa pa esnan ku ta sigui bo tambe un bon y feliz cambio di aña. J. Ralph y nos ta keda pendiente pa mas ku tin na caminda. Masha danki y bon haña pa tur hende cu ta bezig ta scuchando Cor FM. Corda basila ki bandanan pa full 2025. Mi tin cu los atrobe, sorry. Mi tin cu los.